Ekyo kiriho ngu iwe mweremwa we, nibamanyisa iwe memba otaine eki waataireyo, otaine eki waabiikireho kandi esente oziine. Iwe mweremwa we. Nibamanyisa iwe ori aha. Oraabyama ohitsye nkahi? Mbwenu ku hariho ekintu ekikuntama n'okubyama obwaseesire. Oryasiisimuka ryari kuruga omu turo? Omushomo ogu nigwija ahu bakubura enshumi nkye kwiguraho saako y'abanyamakuru eya Sheema Journalists Association Sacco nayo egyendereire kuyamba aha ku baakubaasa kweyiha omu bworo. Atyo Robert Asiimwe nikwo kushoboorora ngu abanyamakuru baine kwejuura bakamanya eki bari n'ahu barikuruga. Nkabe ninshaba ngu eky'okubanza tubanze twekyebere tukore eki twakweta ngu ni SWOT analysis tureebe amaani gaitu, tureebe obukugu bwaitu, tureebe ebizibu ebi twetoreire, tureebe emigisha ei twetoreire, tureebe ebirikututiinatiinisa. Ku turikuheza kwekyebera, twikirize ekyo kyenyine eki twashanga ngu turi. Agari amazima tituri gye. Ku turikuheza kwikiriza twamanya ngu tituri gye, twebuuze tukore ki? Ayongiire yashoboorora ngu okwegaitira hamwe n'okubangurwa niyo mihanda yonka eraabaase kurwanisa embeera mbi eri omu banyamakuru na n'ekishushani eki barikureebwamu. Twaheza kwikiriza tukamanya ngu twayegaita hamwe, sente ezi turikutunga omu mirimo yaitu n'emishaara yaitu nka saako egi ei tutandikire, twabanza twashutama tukaikiriza ngu titwakabaire gye kuhika aha rurengo nk'oku abantu barikutureeba, then tukeebuuza ngu tukore ki kureeba ngu eki eki barikutureebamu twaba nikyo twaba. Tukatunga emishomo tukashomesibwa. Saako egi n'ey'okugira ngu etungure omunyamakuru. Bareke kureeba omunyamakuru nk'omworo. Tureke kuza omu field tukakavaringa abagaiga, tukashohoza amakuru g'abagaiga then itwe tukasigara turi abooro. Mbwenu nitwenda twetunguure itwe nk'abanyamakuru. Omunyamakuru waashiima ahu araarabe bamureebe ngu harabaho omunyamakuru. Kandi naitwe, naitwe nka ba members reka twehige. Tukorere hamwe kandi tukore twine purpose. Kosekwa Rukunda ori Kamasho Officer ahabwa disiturikiti ya Sheema yashoboorora ebi barikubaasa kukora kureetera saako ya Hangwa etasherebereire ahu yateera omuranga. Naanimbehanangiriza naanimbehanangiriza ngu twongyeremu shares zaitu ku turaabe nitutandika n'emigabo tutandike n'emigabo eri ahaiguru kugira ngu saako yaitu egyende omu maisho. Ekindi tukore sevingi okubiika. Kandi omuringo nigwo gumwe, Robert Asiimwe nikwo kushoboorora ebyizire nibishiisha ebibiina bya rweteeraine ebirimu okukunda eby'amangu, obutesigingana hamwe n'ebindi. Batata na batatenkuru ekyabareeteire kurwanisa ogwo bakurabira omu bibiina by'abeeteeraine bakaba baine orurengo rw'ahaiguru na munonga omu kwesigangana, they high a high level of trust amongst themselves. Kwonka omunyeeto ku okuza kushanga oshanga ngu obu bakwasa obuvunanizibwa aba nashaba oku yakubwe na gaapu akarabaho ninga shi nk'oku engamba ya hati erikweta ngu n'okuteererayo. Bamwe omu banyamakuru nikwo kushoboorora bimwe aha bi barikurabamu na n'ebi barikuteekateeka ngu kurabira omu kubangurwa babaasa kuraara baabiteera empimbi nyamuzaana. Kwemanya okamanya ngu you individually niiwe oriija kuba blamed washanga ngu omu bwire bw'omu maisho Tutagyenda n'abandi ha rurengo rumwe. Twayega oku twakubaasa kuhindika kugira ngu tugire entaasya nungi nkaitwe omu maka gaitu n'aha mirimo yaitu. Bruno Mugizi nikwo kuteera omaranga ahari buri munyamakuru omu ihanga arikushoboorora ngu omunyamakuru taraije kuba omu maisho g'abantu ataine eki ahindwire omu kyanga eki arikuba naarugamu. Ninsaba abanyamakuru kugira ngu twaguma twayatendinga emikoro, twareeba abantu oku bakukora, twatayayira abahingi tukareeba oku bahingire, ebi turagume twihe omu field nitwe tubitware omu maka gaitu tubiteeke omu nkora. Kasente ku kariizye mwebwe okukareeberera. Ka nkigarukemu, akasente ku kariije mwebwe okukareeberera. Gashakwa Gerald Tugume ahabwa Sky TV, Ag'enshonga.